من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله تخرج روحنا وبالآخر أنزلناه وبالآخر نزل وما محمد وما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ متانغو نيننا بالله التعالى من الشيطان كما سيدان دبر جفو مبيما الرجيم من كده قرب فندي الله نيما دينغرا بيتو اكدا باي فندي كبار جنة اكدا باي فندي kabo santo nyama kurrabun fen akada garabun fendi yabun berola ka bayi bismillah qalar kabu fiha bismillah mujraha arrahman qul adullaha adu arrahman arrahim innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim suratan nanin jang suratu dukhanu sisiyo fingon soro bi jang ikafo lako min babi tasmiyatil kulli bi ismil juz'i akano be soro ya tola ayaklina aya kilim ba kono sisi kumo furaje sisi kumo la fo aya kilim do soro be to kay ko sisi yo soro makiyatun ajide kilama makala kila sanji tan sabo men ke makala nabi me yakono soro mer jiro sanji tan sabo kono e ka fo la makiyatun hanni atara ayo do jida la do men de makasa de fonti wa khila dol ko illa ka inna kasfil ajabi ngere yang kan do ko silati wa ayo ni o manji madina o makka o jida madina la ya akano soro be surtout aya woro lemu aw sabu wotis ko xamsuna fa aya tan kononto aya woro wala fa aya tan kononto aya kononto wallahu alam aya tan kononto nin kononto aya talul ni kononto aya talul ni woro wala aya talul ni woro hamim Allahu a'lam bi muradi bihi ala bi lundi ni ko la hasaw de don mi moto ikafu ni le ko ijazul qur'an mo ma jil fasalo fa ala adu mo fana kana bula fasalo no alif lam mim ra alif lam mim sad ka hayay ayn sad haw mim ayn sin khaf تاس ميم تاس ياس ساو القرآن خاو القرآن حاميم أين سين خاف حاميم إزال القرآن مومو من يفسر له فعلا على لون داني نقول حاسون دين ميموت الله أعلم بمراده به لون كندو بيك فسر من هني آت لون دول فسر دول ناتي من وتكلم دي بعد الله ألفار من يتري ينكرن يعني نقول كرم الفقراء ولا الله كيلال يبيك على الله بمن ينكجام والكتابي على قانوني almubini men kada toñani halalo ni haramo lankene mandilar ka ko indi muli ni mo toñati ni mo faniade ni mo halalo ni mo haramo da famana ko indirol inna ala kon te ala anzalnahu tilal kanu jinde bani tata arabu kanto inna mi ko len telu ala ni juma kanu jinde da fe ma de ma malaika ma de ma jinna ma de ma ala kilinda kanu jinde odoni ala kon telu e ka folo ko al jamu bi mana al fard jamaa lamiru arab kana nahwo ni nahwo karani mu jamaa din delle ya jinde ma do da fatoro nya bandilal wal go hani inna nde ala anzalnahu ndela ko no jindi kada ni dafe man dem ko no jindo inna nahnu nazzalna dhikra ndele ya ko no jindi hani ndele ya jindi inna nde nahnu nde ala fam anzalnahu ndela ko no jindi ani mo man diara de bari ngajindi lu juma fi lelati ko suuto ngajindi wol mubarakaten suuto men barakari wala leto khadro suuto akano kamil ma batna allahumma fa'al wala to anata dunia sangato bawo non ne dunia sudiyat bum bi yeka je baytul isi atata ma bori non sanji monen saka aka domandi ji ila kam ni kudo keda aya do ji ni kudo keda kar banin ka fa ngajindi suuto barakari dole ko ni su saban ba jama kamenta sun karo suuto mo ne wala leto khadro suuto ni kanu batna allahumma fa'al wala to anata dunia sangato adomando man jita sanji monen sabo ko banta ako inna ande ala anzalnahu ndel kano jindi fi lelatin suuro do mubarakati min barakati wala lete khadro suuto jama kamendo to inna ko nde ala kunna nde keta munjirina maslandir lati fi ha kano nyin kon lete khadro suuto foni suf saban ako yufra kullu amrin ko bebe fatam fansila wuluna katalamol jama hakimi membe to benna harje men nyanta dila molla ani harmalin la saya kunyal kabo sankata san kada mo mondi ndiri wudo dum men nyanta men balula fatala ni sanji kemela ni sanji tanna ni sanji kemena sanji taworo sanji tansay ila harje fana be safetal ba sawo sa maximum bi je momondin be yin sama men ko no yanta ko do nangam sotu be saferina
ni ñanta courant men fana sula seferin hani ngani na be sola han kundi men den tuldi mon den ngendi mon anen buludi mon den sindi mon anen asdam men sen non be kala fele moto sina be sola fele masin masin be sola fele sekulo sina be sola o kata ku me sen le to khadro lum le mo mandi ite ñanta men sotla akonto kana kabole to khadro ka to khadro yufrahu ka fatam fasdiro ka katala roke kullu amrin kuwa be la hakimi membe to be na san kono kabo san kata san amrin kuwa be abe ka jense wolum le mi endina bara abe ka bonde ala fang la bulu ab ka da fen bulu da fen buka ku sabu momade abe ka ala fang la man siato inna ala konte ala kunna ndeke tam bursilina kilal kilati muhammad ma fanki nte ala ya kina rahmatan bar ngake nemo le da fen le kila ko ana rahmatul muhda ndemu nemol te ala mendi harmadi won lon par harmadi dammande da fen be min rabbika bar nemo ni bote mario alalla innahu ta'ala huwa as-sami'u atum moy rab makanga bela jonka fem fem fa ala ya de moyle al alim atum lon na dana jon la barola rabbus samawati atum san fata woro mario wal ardi yani banko fata woro o ma bainahuma ni membe da sangani banko flotel mari ti gena man kati in kuntu ni atati makam ko ligeta mo khinina danke ne alal de ko alta ala sama mario tan banko mario o to alla ala ko muhammadu ala yaki la ilaha mari de kerin illa huwa fo manso ni la ilaha na dal kono ko sinya tan sama sinya wo akana examoto yebe kala mo do sa ko la ilaha illa allah na dal kono ko sinya jol sinya tan sama ni wo afuro da bakhara la kono aba da men wa ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim Allah bang be sura mujammil rabbul masjid wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila sinya tan sama ni wo altara la ilaha ko na dal kono ko yuhyi atlega balundiro ko balu wotumo baluwolum sa yata kila o yumitu ba tega faro fana faro wato harma de fala wato mansi rabbukum atamal mariyoti wa rabbu abai wa nal fanyul mariyal awwalina fa folul katam be mbadam fo bi fa o fa alal ma be marit bal o ko mobla hum wa makam ko fi sakin be sikol kon dunya wulu ko ma Allah la de hani bi kafiro de kerim bi min ma la dunya wulu ko ni mo fata bant yele abuna be tuluna be tolen diaro ke muhammadullah fartakhib wala alakum muhammad ya kay batun dirke dorom ibatun dorom yoma lungu men taati sama sama binala bi dukhani sisiyoti ma yakay sotu dukhan sisiyo fi konsolo wala mo sangani bebe kundum bebe jangena be ko ma sisi ma afodi ma be jensen na do bonen dunya wolo sita mo bini sisiyo me dante mari aku bari sisiyo jang fay derbati aru bangole ne jata konko warta fulama ni sang jube konko le ko la sa be kamera sisiyo le be sang ni banko de do ko wala ma jam maka sanji woro ne ngata sama manna konko e jo sa e turun konko to na sa do jube ala kamera fa ka sisiyo le konko la ka nyaaka wonyam do ka wala ma jam ba duniya wulo fana sang bebe kuntu la be sisi ma be tala yakhsha nasa al mulku farla mo be mulku farla wolum haja wala mo nyenti ajabu yang kan to mo alimu be de min woto mo modbe tarsi ba rabbana mariwo aksiful ajabu yang kan to kosi ya wulindi anna ka bantel ga inna antel de mo khinu nan danginatal ni ya islam ngamandu fe na ko dunya wulo kafiro be sonnal han bi ni san ko da paraw bisime kafir be ka ala tola kat yalla ka fe na da men sembo ci la beti anna nyaajuma la mu jikira ka wando be na fatel allah mu iteliyen anna nyaajuma la mu jikira limani be na fatel allah mu iteliyen la yanfa'uhum al-iman inda nuzul al-ajab yanga ngaro na waron sonta ite man son fo kiito nyande mun dollu meeda kaso la yana ho mun sonta ada tay be no sanji kilin ko woni ko to nyaati idum ngakil kiiti lum foka pare kiito nyande kunde ko sa en sonta na fataro e kaso na jenne kiito lum be fil khul wa kharj ja'ahum rasulun tumu kila na tay kanne mubinu men kila rabi lankal marin suma tawallaw ina tay kodi anhu kilama o khalu ka ko muallamu ko akadama ni dole ka kila landin karande akwanola ko modu ka muhammad kullo to karande akwanola majnunu ikanye fana be ko kila mu turtolte kila manga turtolte inna akonte ala kasiful ajab ntolo yanga ko to koslati kam konko wada makka kam sanji woro lo konko fola balu wona rasoni makka wa khalilan adoya da bake inna ko watil makka qulu aiduna alkira saylati kafiriya kam ina rabbalan ko take o sanji woro la konko fola yoma lungu men muhammad lungu fin kon ajkuru iji ajkuru yoma lungu fin kon nabtisu be mutaro kal batsata mutaro la katamato mutaro al kubura me warta ba ko lo badru lungu nema al batsu ya hamadi nyafuti ya kan dete e fonta ya kon fi kafal batsa ala ko be mutaro kala mutar bala mutar warama wala badru lungu e kafiro mo tawro la fa e mo tawro la siti ka ke jonti al batsata
mutar kolen la al kubra mi warta muntakhimun inna kunta ala muntakhimun ntelam mutar kolen nati ntelam yanga ngatar lati ntelam bimba khondiro ni fatil tolo no mu janga kambal masiba o ka boyndi harma jom kam wala khad fatanna ako wallahi ala ko ngajarabe ndiro ko khabulakum makam ko nyaato khawma firawna la mol fana jarabe ndiro dem وجاءهم رسول كلا موسى ناتيكم كريم من كده موبات على أن أدو موسى كويا الديرجة إلى يكثرن تكام مبارك لنا من الإيمان على السون على الإيمان يدي عباد الله على الجمل إن أنت موسى رسول كلا لمنتي لكم عليه مبين من أمين من كده الله ما نوتي على إنكي منا نتفهم فلا على ما من فني نتفهم كفلا جميع من ترجع نتفهم بلا والله تعالى لكن على كودي على الله على ما إن أنت موسى atiku menata kala kan bi sultanin dalila koyoti mo bini membe dan kala membal ayten la kon ni menata to nyaram wa inni nda musa ujittu betango ni nabi rabbi marila wa rabbiku adal mari ara antarjumuni fal kanam dum dero fay kayna ko ni man fatam be bu nabero la gifa ako en tebe tampo ni nante musa mari ara til mari iko ni be tamawulo ko ni kanyim fo hannin ni bandiol lebe ne ko be faal ko inni ujittu bi rabbi wa rabbikum antarjumuni te faano hanni kidol lebe bu mol ko be faala ni fo inni ujittu bi rabbi wa rabbikum an tarjumuni ndebe tanko ni mari ala la mari altente faano la kam bu bero la kam fa altano la wa illam tu'minu li nal man sonte musa ya le son katonya kalimaniya fata jiluni al jam fana len tuje nal man so malin tuje kana fa naka wando la ken naka wando ala muta nal tamuta len tuje kana fa fata jiluni al jam fana len tuje kana fa wa da'a rabbahu musa ya mari wakili anna haula ya kay alam nani mol khawmu mol le mujrimuna mo kurum le filan ka fol le jalamatu lalem fa asri alana rafa musa kay musa ba ila mol man son silam ite ta bi ibadi na jonti su lelan suto waaw to mo mene ka fo benda firawna ni ala ka fo benda ni la jalana ni la mana pol e julolu fay ila bileji julol ni do ko yo be kala sati be mo nu manyal musa la do ko fay ko mo sutiyande musa la do ko kena sabati iti lo jalan sal a be kunu akili ta kafo kama kafo senta nyoro mo wuli kema woro membe ko la ilaha illa alladhi amantu bi banu israila wa ana minal muslimin o korte kila ni la kufu be kon tel sonta man soma bani israila ko sonta mem bar musa mari ani haruna mari mbolam ko ni ma wolaje firawna baji kle batala ni ko do amanna bi rabbil alamin idan daje firawna baji kle batala ma ka mo ka fatale na ala bay ko rabbi musa wa haruna musa mari intel bola made ani haruna mari intel muslim molet ko bla mo jël faala ni mo wuli mo kafo mo million ben da ni kafo kidita sañin kidita mo wuli mo na faat de to sabul mo wul ke mo woro son firawna ko mo wul ke mo woro be bantam bilim kuntura la us ha la khatiana aydiyakum wa arjulakum min khilaf be bantam bilim kun ay bul wa bulo kunta ay marasim kun na me mara bulo kunta ay bul wa sim kun ko ka ko nyaaje wul sonda musa ma akoy ko musa man la kebalati atela karne nyin kortol innahu la kabirukum alladhi allamakum sihra atela man la kebati atela karne korte nyinna ala fero da ni politiko la makartumuhu fil madina ala nyin fero da sa tele ko pour que bankoti nya kandini na man sakunda kudeta kandili bondi jang ale na jang bar mbalbe man tambilin kuntula nganal siti tamare jobal suma la usal bannakum tamare jobal mbal ki siti laje ko futo ala ko musa ko fasiri musa ta be ibadi na jongu ci suto leylan suto ali dum tota mo wul ken woro ni mo million de kelen wala ni nin kafo be kafo men seraldi al ni kane lo e bori boro do be jo manke jitore atil i sembole seraldi aka e ni jongle bori innakum baratilu nal tata muttabi'una firawna na mul bulal no walde ban nal tata al futata badala ci do ko tay balapi otumo firawna la mul ka fay ko musa la mul ka fa inna la mutraqun ibe daylam male ibe nturo bandal kafobe ko ma babe nyaatu mi kele nyaade akoy kalla inna ma rabbi sayhadini firawna na la molten tel fala arun te tulani njiyo kono ala ben defel afata bal altala adrib bi asaka bahra akay la ba ila do ko te ba lapi nyaay mole sababu wonat ko moriya sababu dum atatu no laje fo ala ta silo bonu no bakam ba hande musa man ba lapi fo do ko mo alal do ko man fendi ba altala nabe ko ko fay sababu kala akay do ko tay ba lapi ay do ko tay ba timbadro sila tan la funti sababu to bonu la mo ya kon akay ni jom be tan kabila tan fula kabilo kabila be dum de silo le fundito biri tambe sila altala kay watrikul bahara akay si batu
beitel tambida nala molu musa nala molu aka batu rahwan ay to tengondin jiyo kana nade ya nintel musa isa ko sa bawndel tede say batu bayani na ke jiyoti pour kana fata nomba alka ay watrukul bahra isi batu rahwan ay to tengonde a nyama silo ni ikane tudu volode fedu innahum alaka ay ko firawna nala molu jundum kele kafolo mukhrafune bebe to lañum bala kon sila batu tengondin itel firawna nala molu nate junda ba suwori fen kensi ni ko firawna la suwo man son suwo busa suwo man son jibrilu ye kalam kono suwo yere su ke faari meme sidrina domoro ni jiyo ba tarala asta Allah foni man se ko be tara ay sani fano sinda kay siya alo mo bata ay kono su muso tamit yalla abe kidila awo yo do ay se jibril ba fa ali tariya musa kana da mikael be ko mo ba fa ali tariya ka fu ba dam nyaato ko mo funti ko mo femanto ko fo be bulata musa ya ko tay ba timba ibetuta firana ko la ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min almuslimin ako man sati keri fa bari israil ko sonda alaw memma ndem muslimote may dol bi jel fi dal ka ko firana tubi la ko kara la ilaha wala adon kila ko ni la ko la bankre la ilaha illa ta arjan tu woni ala mamata biraya fa kara sey la kam jibril le photo bi ba ko photo sapada ko ama fono ko kadu ala bala fa warta na to la ilaha ni 50 na ala kan tayamba madu firawna mo fa men kana kuriya men na man jani amono to wala poro do da ko sago ko ku la ma fono ala ya jaba kay ala an yo say si sum alam o khadi asita min qabl nyaato no sanji kemena ni be ala sosola musa ko mate ma dam ko bari ko la ilaha illallah kilim min ayaf o gere sabal ala kay ko non jika bi badaneka ile nda ile la fo kilim be kisin le jatol firawna jato han samantinya tumu mado mo ba mado abalo jato ba nyama la ila mo for le mbata ni kafu bak hanni fara tumol bugedo ite tolla kayno nan jika be kisin bi badaneka bala jato ba duniya janna mun alqiyamatan bar be kisin mun kama li takuna liman khalfaka ayatan fosiki ka koti molbin binayte koma osa ni ko sayan ko mol kada firawna jube Egypte lonna do ko so ko mola ko to nyaata wodi firawna fronte askeno le qad atala ko le li takuna fosiki ayatan ka koti liman moli khalfa ka binayte koma bi mel ka paso jo ka bu duniya do labe to America Asia Africa kada Egypte pour la firawna fure jube fa ko ken tele ka wanu ka koti momen fa ta sanji wuli han sa wala jato mantinya tumbol ma do e ko nyaa yela re sa fu bum ke waro momen kilin ka tura do tura bosaro nata da kamoto janabe da kamoto titan nan ko ndimin na manamuta sanji kemena anani ma fi nyina ka man ala yaso fartito bida fartito be to da bakon iko koytel la ala wote fala e malla musa ko alta ba jiyo musa ala dana jiyo ya fa ya tala na san fa na san don ko be fayrin ba poto ko poto be sakra da ko atala ko abitane de innahum firawna la mulu jundum kele kele muyti mukhraquna be kala tunati ba ko no bahal khul jum itu do ko no kam asiyata taraku firawna la mulu men tuy ko ma min jannatin kabrin gadnol yir kunkolu ha o uyunin an jinyal jelbe borla yirol ko to wa zuru'in an senefen jama wa maqamin an lodin kiralu sidin kiralu karimin bil bumunya majlis hasan ya falil dada ala ministre ka si sana sirana ka député 15 ila sirana be ko forol wala man sa mesul han sa dunya ko mo soto han america ministre ko si ko foroka e ko si sana kan ate fam sana sirana ka si oro kan ala suwo san karfe san jappere be la ka si san fano nyinga wa maqamin an si dingira karime membe bo nyaare abi nyaare bak wa na'amatin an nemo kanu fir'aun na mulkita fiha wa nemo kono fakihin ibe ne mari ibe seware ibe kontan ka jari ka ala ko abitenne de wa awrasnaha ngaw be ketandi xawma mo dolle la ilo san siran ni lo palel ni lo etasol ni lo naflol mo ko tan le na raw tay ko man wala musa na la multi akharin mo ko tamudo bani sayran ko le na raw keta fa na mo ni be jo yaka hedlo bani sayran ko yolke jonde do ko kolen fen fen wolle ba do no kolen wolle ba samba wolle be konon sinna wolle be senol kila
ni na be da silo kam ikay na duno ci kana ma so ya hute ilo jongo be be juturira o leda la mulu ke mala kilo bu nyanta wala dole ko afrika aslabano la dunia ko no e wa mala ko yolla ni ayo sala ba atala ko nuridu an namunna ala alladhina ustudifu fil ard lafta bedde mala silam be bala fakela mul faale e mel ke jongolti banko kan itulun tela lonnal ko kiskis ray kasi keno la momena bani sen gol tumu jonglati sanji kemana be joya la ko ina tuna mulu ka banko man sakelti ina tamulu ka banko mara ala tama soro be kene han sa na bankol kan siyo be mulu jutu dala baake wolle kala banka president mel mun nan bindano li mel mun wati mano di mun lebere so dunu jidilal ikana yo wolle kamara mol mo shi hakilo de dinni dobe ya akela ila perango fo bina sella la ta so sambe mo shi hakilo mo to baake isi jutu mo la bay kanyum la kala fama bakati sama'u ako sanga man kumbo alayhim firawna ala molla sayala wol ardu banko me kumbo lonnal ko janne ka ko lonna ka banda sanga yala kumbo skeno le to nyaati banko sa kumbo no mun sabula bi khilaf al mu'minina eni mu'mina man kili yabki alayhim bi mautihim musallahu min al ardi muslimu na fata ka sali banko la men kan o banko din ka kumbo ka dum men fata est ce que mo robina sallahu di ka to muslimu ila sal dikra dunya ko ni fata ka kumbo muslimu wa mas'ali amalihim min as-samai harbani bunda dole be bulu sama sa ni ku kendo ka tammi o bunda ni de fata lu metti lo bunda sorondale ku kendo ko tammi o bunda la patake sama sa be la bara be to ka tammi dami ni la salon ni sun ni la jakola ni la sadabo o bunda fa ka kumbo ite la saya wana ko sang man firawna na mul kumbo bango me kumbo ka so dulate bul bango kan sama sa do bunda te jira baro ka sele dami muslimo sang ka kumbo bango ka kumbo o ma kanu anin imanke de firawna la mulu imanke munti mun jarina dukundi molti ka ko mato ala ya fe mafro fe tubi ala man dukundi yende wala khan najena bani israila ala ko ngabani israila ko kisindi min al ajabi kabo yankan ka to ko no al muhini men kada kafante ya ngangato da kada do ya ngangato di ike din kelifa ikadi musul tuje bawo duber la kay ko nyim bani israila ko min al yake jongolti mo be wulula je din kamban ni mo be la man se atinya ni ko president ko si karle be man sa tinyala o si onya ko kala sanji keme men sharoti ni muso wuludo ka o bani sayla ka be ko dinke o yakanate ni ndi musul ngatu ji muso ko ma be tala do ko no be kuliya dum e be sas famo no so tala memba kantala janna la wulotem ko bawo ni ama dinke do wuludo banko ka memba la man sa tinyala dinke o dinke na wuludo ko ka kanate ba ala ki temna bu ka bay banko kebal bende kay ko kebal be bankam dinul be kante kam ni ledu mun na jongol ni le mun na do fulati ni man ni kante ro korosi banko be tela dama do fulati solo akoy woto ni ngani nan kanate si jare bula e kante ro bula samme musa ko ma habra wuta ba ala kido musa wuta kante ro fonsan kante ro be ke ko wat be musa wuta abama ko no ma war ni sala ko musko ma hanyada ma yera o ko no ma ya ko no muso do na muso limen yana ko kono mal kanta ke garde sa sa muso ko min del say muso mo sa docteur muso ko na tam terti musa wulu do blo kon aka ni dinne na kanule nta fola docteur na mabo e dinne da la fe pare ta say wo funde ka do ana no muso do ben do ka kay ka bona ni muso ya mun la kay enteram aka ya malle ani wobe murkan non do musa bar muso kay abama kay ko muso ni muso do binarende aw hawjito ay denano cikan funto kata fay sinkiro ko kima bije kima maje idunda ma yeloje aman jiba kasade atala bala hakilo man lakula sa biro kala musa ba ma hakilo janjanda silam hakilo man tegunno altala na lal hamo kiyakam laka ko ko wa hayna ila ummi musa ako ma wahayo kiyakam bal wahayo kan di annabi mol muso dum ko ka annabi moti sani ala ko wahayo ki musa ba ma kam oto mbo fasara mo dela yaani alhamaha ay alhamula kiyaka kuma biro do da hilo ko ika fo lal hamu wahayo annabi mo le wasoto woliyol mo soto wa woliyol kala alhamu soto atla ko o hayna ila ummi musa na wahayo ki musa ba ma bal alhamula kitaka an ardihi ngay sino ila bungo ya susul fa in khifti alayhi ni shilanta la kola kala mo ila dankini abe dandin damen da woto alaka ni sa susul no bungo problem tekela ba ni hakilo mo ko muta islanta
mo silan ni moto da ngene no la fa in khifti alayhi ni silan da ngin na kasi susu di la bu ko jam akaye sake keso da yake keso kono ya fay ba kono wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa za'iluhu min al-muslimin ikana silan na khabe da ba kono ikana silan na foni fira on na mo ya to mo fe ba fala mba muru ne la bu ko jam mba kila kila ya mo to jongata kuno la de ba ma funda da kapitalia do ka be na moni se yir da dala ako lafta keso la pour ben nim tela ko yara mo be tori bu ka fanya akay no be keso be suloro akay be mun tela akay ben nim ka jam fanya fa ay keso indara musa ba ma tata faamul fena ko nay manoka pour ji kan du nyaay dina no ka ko na asoro atata fay ba ko kapitani ko lafta nafiki yakira akata fere ona ya ko ka to nyin ko man koy nit ñi ko na wañari ba def hala de pour ka fa firawna ko mo do na da yaade ko ngakke so da kabira dingu ma bola dum ko mo fo kana ko ni dinke wulu ko ka kana ko ata da firawna ya da mutata o ama tan firawna ko ni kam refo akoy ala buté ye kapinda ñam buté faabina faal a seytara ala atelier ako ninte da seytara ni dinni mbama baba ndafal abe sirin trigilin fula ako ni ko man koy de ne manni fo ni ko wañata firawna be falal aburta firawna ya pour ka fay ko dinno ñinde mo sodo na tan yalla ka ta dinwa wala a ñamutata adamu tata klo ko tita firawna ko yala bute ya bute fay bina fal aburta ako ni ala nda sey ndima ko take ndey ndini na ko mo fon yon kapitani ni de wonya mon sey man diam ko de par ala be kitla ko men firawna fana dimu sodo kurante ko bala jawol mo tabala man ken diam jaral la ya jare ko de bala bay president ni e ka fa hama premier ministre ni ala jogiro ko wuli wala ka len dingu men kurandi yalla wala ka non dinning do be wula bani sey wala be man sey atinya fa dinning kanteke o bay president ni ka ko ka fenne be bola ba kono abe ko mo wala londo may tan ka ko dinni men nyada man sey atinya wala ka wo da jere be di muso ken diam lum kari eri kari wati ka o lum sino do ita fa ka so da do nil bani firawna fa la san sino ya londi ka fo beta lo bada silam bebe at fa banya ko karan ba nya ka fa fa lo ke do akoy fe na ba ko sa jubal lo be ni la kulno yesem da ke so ni tara jioni yiro tem wala ne kay musa bayna sajari wo ma'in ya ta jioni yiro tem ko jio an yiro ya to lawol o buddi da shin bi sin to mima yola fata ya ke sini njarudo bayna ma'in wo sajari ko musa ye keso naati imayele no wala tuma muso do be futurabul asiyatu bintu mazayima annabi meddi muso mo muslimo mo wala bismi ala ayo forcer futu man sayaka wala ya keso daire dinni ñi di muso mi ko ran na ta da jerinta a susa dawda baro be kedde filama ko dinni men ha mane ya kibaro fo aslamu ñi bakante abuga ñi ala muso ñi kay ko la taqtuluhu asa'i bara aw la takhjahu wala kana fa ndani man di suru mo do fasil nafa wala saken dingati akay falali fi hada akay habinde te ni na ko afala al nafa bar ni tende nafa e ko lonna ko ni abla ibn abbas ko ni ata ko wala mon fasta nafa abe to bilal para fala al nafa wala na bisimo kila ko ni be ko le kayro ni de kayro fo no le famma ide ala ko ka fala al nafa ni tende nafa wala sultan sulam ya manene kay kana fa ni fa be warle nyamen o da ka susu abul kumbala ka nono susu abul kumbala a warata sa ko seruni kay ni de ñan dingati seruni ngam ya dum seru manke kan fer sa pidu ta rawanya kuna be firawna fa bula batulundi la atata bora mta bora sa ko mo kumata ako nyimbo ka kati la fonyo e kanate ma ni dinne me ya kibaro ko ay combat commencé la ñine ba defa ika ni la ko mo le benda basain yam fama bayak mo ma le sek mo do duma ha ada fo say membi je islam me 6 kilo la nani bero ni dinne ni na 6 kilo chika dinne na ba fa ni kenze na kima kembolo chika na kima kembolo chika ama futo man na kima kembolo chika oto ba la gel dinne kima kembolo chika ka da ko wala musa ne jani ma yakra da ka ta tot ma awdu la ka rabbi istahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani shi ni so firin yenna ko so yenna ma firin anen adaka ta to la amana na fa silang dinne babul trisay
banko musolu be ye kili ne sunju menna da sunjo jela musu dimbala pason susul musa ba ma be silandi wotumo atala ko lawla arrabatna akona atra mas so siti ka sono mo bamande do manda be kullo wanyar anatana musa ba muso kije akay taaji ma dum dingo wota da waya tar kafo be benni ni men nata ab ko sa susul din bar muso din kay ko firawna ko afala adullukum ala ahli bayti yakfulunahu fonte mo frale ba men ala ko bundun kele mo en sin dinne susu ale bay president kay nyin sumuto nya nyin dinne na la kani ko akay hanide firawna ala yabe tembo men ngala man sabe tembo men ti sey ni nanon bawo ama mo so mi ba susu nde ba ma mo molati asunjo nono diatal dinde mu ke baato je ama faniya ko akanata akay te ba man aba ma fana da so ba man da na to ya jala susu dinnin keba akay ni mbodete minto ni nge bam ko muso be do fete akay harama ke nyindi de nono diata zero diata dinnin mu ke badde ni man la dinnin ko tenata akay be sila janne ya susu ngejo akay ni wala ma tuje ndaw kala ka sila korra ni ndeba susu la nabta na sura akle ba manda adiala karo kare ba jo sano min khallo gramo sanji fulo ni kono gram kemoro la gram mo filona ya jowol abadi mususu lay ba jola kodola dina sanji fulo banda dinni menda ay ñun dinni na tata sinda ali firawna abalu de firawna la korda kono firawna ke la dama be la woloto abe men do mona bolo do mala man saya kono fasio sanji tansaba ala ki tamena jom ko baydo e ga ko firawna dinke aka bendu no comme président le problème o commencé de la sanji tansaba aussi islam ko abo so la ko le ka timbaliya ko men kala family no poti joya yi mo taw silol firawna la buru janna ni ban sera ko benda ka be lo di la wala pour asaba la fulo o man son aka abo forcé kam pour kala o ko musa inde mani ko mo fonga lo samba aka ya bula ba nyato aka ni mun tela jongal bi te mawulu iman kuno woto ni man so wala sillo le te fanko musa ki ga jum ko nyamandro buru jalla bo ta far bar mo mala men na fa ba de bani seren ka ke kilin men kunu ngani ni buru jalla wala o so mo bi fana ata ni modo be nyola hani baali mu modi kunu ifasarto mo fatebul bi yaade do fan tar nyola fay kuma e folo akaye ko ite he mo kurum balde kunu men kede te yalo bi fana fe ni do be nyola bara kidita man kidi woka man lafta pour firawno lo mo ko rek ko fana fa baade ni islam wa amara men ki kunu be woka fa akaya turidu an tahtulani kama khatalna nafsan bil ams yoy lafta man fa kunu ye mo fa nyame ite man kede dar rade bambo ite lafta ki jambaro to jam ite mo kurum balde kullo wanyar firawno ko bila de nan ma dum ko ba fala atille kam bayni bi alu dunya dawda ko may ko firawno la kafo sedde ngol sey ba nyina ba sa do sa de du maslo ka tarjele e ga mena baatu we ko maslan ni ka tarjele men ka tariya rajulun min ali firawna muslimu do bi firawno la kurko ko para yaktu imana wa kala muslimiya ma dole wata ko maslo la ani boro ta musa kay innal malaa'ikata yaqtuluna yaqtuluk fakhruj innaka inni laka la min an-nasihin kafir wonna jamaa be kete musa da manani fuke kanate funtiyeta ndemi kon dodi yolde man ke jawti ay fe wulola tilisay wulo kon ala fifire ana tan ala dana ko fala fi siloyta rabbi ahdini sawa asabil hani be fifiri ko ni ko ayo kare ka siloje atata afata madian ala firawna la man saya wax brahman dunya be mara ala man saya wax madian afata madiana ata nabi la soyde di musu fulan ibe ñorli ko be siri be ten ko ni la be yama ila sadio kolon be faaren jibilal la ko sa ni ta sa ndallo ma fa wala ko kadal kolon ko nyam ata taw sumutu fulo ya ko ma khatifu kuma akle fulo la ko munati akle be siri nyam mo be la biyan men la ikaya la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir ikaya intel mum soleti nin kewlte ñoñorno la kolon ndel kalolo nin kantaral parete la biyan min dole tata isayta ndesina biyan min ndel baba ke ba la man din ke soto dimu so demana abala fata woli ay ñini nga fu kolon ko tan bi jamba men de jam kay kolon do bi jambar ke sey wala ka kolon ni dawra tiri sey konko bala ta bero ci ka kolon la fay fa sakhala ma suma tawala ila jil fa qala inni lima anjari de min kari fakhir dra bi yaman min jata yir fo ko ko mari e be men jinni lan kan sila do ko to na de e be tamal la konko be tasbiyo mo rabbi inni lima anjari de min khair fakhir he mari be men kala ni sila kenyen
o sate ko yete bula je man do mo so ta bula do mo ni ndam balam sumudol tata ke ba kendo di muso jita watla man dal jita watla fa yani ga so ay ko bi yalla na juna mu nekete kay ni fo ni ke do be daje wala ndé ma jibi yo ay di mus fulo nyaa kilinut ya kay stano ma ya fayna fon sadio musa na be nalen muso ni faano wala ni fo nyotere yalla faano ka bo sin jambola bi faano fo nyotere ala faano ko da kay ta ko ma ar na musteti ima e kulona nani muso be silo kam muso ka tal ko wala kewta nyaata bay muste momenti pour muso la masibo be ba ko mol na be nyaata si sedano du nyene to musa kay ta ko ma kay te man silo la kay skara fa ni tabulu ba ta marala am ko leya ini mo be da ka hani ba ko mali sa fa tajana biri furata doron ala silo dande ka fa ni firawna do ta nyola ko muso dande firawna ka ba fala sa ya so ay bu kay kay na jawta nga xomi jarbi ikishitale firawna la man sa man fa jam ay do mulo diyala di musudo ka ya abati istaajiruhu inna khayra man astaajarta al khawiyul amin kay baba ni muta gayna foti ndella kam ni muta jodo ko wala asira bi ngam min des kantro ke sajo ka to ite nyanta mole mutala même mu lanna mota sembo war ite mu keba den tel mu musolti di musol dama ni be bu suwo kono ibe tungaran ke lunda men jiyare nyanta lon ba keba fana ni di musol ko mo foye nyanta ni kalal keba di musol ni ga kay kamanu lunda men na bi ite yoro sembe warolo nyaadi akaya trise konko bala akabe filere wulo kon trise akaya kolon kare akaya ke kanan sele ka dawra ko ke kanan tan akaya kilina bero ci kaya fay akaya to ngase mo wata akaya kamban men na bi ite yoro lanna mo yalo nyaadi akaya baba e ko ngata kili fonyo tede wadi ma ko ngata ko amustenta mala fay en sinkan ke o men ngala ma mala fay muso sinkan wote kujawo kelam idi musola akaya to nyaani mulanna mo baytani di muso dama so won dinketi reta kamman dum tan nati mo me ma jiko le ma daji ko yabra ne so abe di muso na barale bulle aka islam uridu an unkihaka hidayunati hatin ala an tajurani samani hijajin fa in atmamta asran fa min indik di muso la be mo li fulo jube lefta men be kilen dire fu wala be be bitan do ko tan bitan do ko re bi but aka sanyi sey do la kantaro ni afra ni tanto o bute fo ngala ila beti yalla mode bandela lahi do sanji sey dal ay di muskilin di yalla sanji sey ki je katola anarati mande tanto bula firawna sanji tan saba annabi mi afana wato man jamba sanji tan nan le mo ka annabi mode sanji tan nan to mada di muso di la ka annabi mode o ko rafa ki firawna ka do tato wulo ko nabi dum an be yamon janjanta bul fonyo be tela tingi muso ma muso kono ma ate kima ja ta fo kima la ada noro lo wuluna ala ya ki firawna fisato jabata après sina continuer atala ko alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wala da flanja suratu dukhan kono kabo aya muwanin kono atala dal daje yako lota num fama bakar sama sanga man kumbo alayhim firawna nala mulla sayama wala ardu bango fana man kumbo le sayama wa ma kanu firawna nala mul manke munjarina dugundilalti atala tende da ko wala khalna zaina ako walla en akkisindirike bani israila kolula min ajabi kabo yankangata kolengama almuhini min ke do ya fenti agata kafante ya fenti ke din keli fa kadi musol tuje wodi musol men fana yetu yibul fana ke jongon leti min firawna kabo firawna bara jawma de innahu kadu firawna men jeten kana keda aliyan kotala balati min musrifina tinyaro kono de tinyaro lal kono firawna mo sampiyon balde tiñaro kon da e tiñarke duniya kono ni isa fono da so ngana mana nyonke sanji yate ni muso wuluda dinke o yakanate ni muso wuluda di muso yatuje wala qad akhtarnahum walla ngabani sayran gol suwandi ala ilmin londo da kande kabon ta tala ma fanna ila li halola ala alamina i jamano da fono kan i jamano da fono itelle ma be lol nalti itelle fita beti almi jamani hin jamano da fono lamude kilala mantol tijede watena hum ngabani sayran korso min ayati kaw kulula ma fenamo kaw kuldi fi bala'un jarabini nema boto mubinum memedan kemarinde ba farate en kuno kendin subo ka jinan an turjimano min fianga membe go lijiyo kuno kendin subo dol ko kungu dun subo tabirtiye inna haula'i makka kafiru la yaquluna wallahi ba fala ini hiya ko nyin saya manke fenti
illa mawtana fonna saya doron al ula saya folo wala hadamadi mani jima aynake moti o mana hanu makankol gondel manke be mun sarina ulilati kaburo kono de fatu iko muhammad ko nimbe sonna ko be wulla kaburo do sinatrike bi abaina fa fololti e balunan mel fata in kuntum nadrati ke da sadiqina to nya folalti kontel be wulla na saya kola o dum family banta wolena ahum foydel makankol dum a istifhami yalam khairu tille fi zaraban am khawmu tubain fo tuba ila mo le fi samantiyata tubain dol ko annabi mon dol ko hani amanga annabi mon rajulun salihun mo nyumalam doro bala to bana dal ko non kono walla jina animolu min qablihim mil tuba ila mo nyato ahlakinahum wal bi halakil ila kafiri asabula innahum wal fanal kanu kada bujiribina ko kurum barlaldi o ma khalaqna samawati man samara roda wal ardani bangu fura rowlo o ma baynahuma ni membe sani bangu fulotema la ibina tulun kama meda tulun kama ma khalaqnahuma mawul fuloda illa bil haqqi foto nyala de nyin kama isi kanda nyin ko wala Allah no wanna kilim baya walakin aksarahum bal maka kafiro femba la ya'lamuna imalum inna yawmal fasli kubo nyoto dum wala mal kiyama dum ti dum men Allah taala kila jongltema mi khatuhum wala muy nyina watoti nyinobe kala wonu do kafirol ni muslimo tema ajma ena mumebe kafirol be sta yanga ngaro ko meme dumala yoma lunne mo kubo nyolo lunti la yughni mawlan marite karar kala am mawlan marima shay'an fenfenna ni khawmu tubain iko tubain iko alala mo nyuma balam ni nada katle ya ko kafo ko madina mo annabe mo dole girindi dulati men alon kabinala tubain alhimyari himyari kolam abu kurabi fala wa ismuhu as'adu dul ka fa as'adu wa ilayhi tunsabul ansaru bani hira lansaru le keda men diani tuwayle kan ako tumomen na ay kibaru loke kaf ko madina mo annabe mo dole girindi dulati atomo ahmad lati akoy si famute kana madina sate burka ayal kaba bun sitindi ayatele mon fatandi kaba koy kana al kaba bun kelendi ka boy to women na ala banko moli ilafta al kaba boyndi la koy kana al kaba boyndi kana madina boyndi akoy ko madina be kele sate tim annabi mo do wullana bina sila je al kaba bun hana sitindi ka nyen ka nyen ay letro se fe fana atu madina ko bulu janna ka fatu madina ko ke de ko letro keta nyobulu kabiran an kabir nin keba do banda keba do ya keta fo kila na sallallahu alaihi wasallam diara ayin se fe letro nyin kono kila bina abi ayubu al ansari kila letro intro bulu letro nyin kono tubayila kuma kan jako sahitu ala ahmadi annahu rasulullah bari'un nasami falaw madda umri ila umrihi lakuntu wazira lahu ibnu ammi ako shahidtu nde tubay seri atanyina ala ahmadu ma annahu ko ahmadu rasulullah allah kilalam bari un nasami min ngam dambe be baririn absenyarin no ko be ma falaw madda umri nin tun siyo jamfata nun ila umrihi fala ahmadu siyola la kuntu wajira wala sike de mar la lahu ahmad ibn abdullah wa ibn ammin sika fandin dingoti wana ka foy ko ahum foy lef sa ban khairu foy lef sa makan ko aw khawm tuben futuba ila mollem mo nyumanye men ala kila ko kibar kila manna wala jina ni mo ahlakina ho ngamil halaki min khawli til nyato la kafira sabula innahu bin kanu kata mujrimina ko kurumbar lalti وما خلقنا السماوات من سفر ولو دا ولا أرض نبغى فلو ولو وما بينهما نمي مسان نبغى فلو تم لا يبين تلون كم ما خلقناهما مول فلو دا إلا بالحق فتون يال ولكن أكثرهم بما كافرون فيما لا يعلمون مالهم إن يوم الفصل كوبون يرولون ميخاتهم كل ميل نينوتي أجمعين به لومن على بيد الله ينكر كركون يوم لون مولود لا يغني مولا بعد ما سطون كارل كانوا لا أم مولا بعد ما سطون كله بيستر كارل بيسلام بخرابة أو صداقة تيري على بين موت ما فول وسطي على بالتما أتكوبون ولا كان الكيامة شيء عن فين فين يعنى رتو ولا هو المنفنا ينصرون النسي ما في كيف من دي أطلع يعني رتو إلا من فم وذ رحم الله على نعمة مما مؤمن الكون وس مؤمن ودو بيجي وس كانجورو كه أتيرو ين أبادين يا كفنو ين إنه الاستثناء ولا الجواب كل موت كانجورو كله ولون ولا كنا رافو إلا من فم وذ رحم الله altala nemata memma wala mu'minoti
innahu altala huwa al-aziz atlam korbal kula mansoti nini la manso ala kunyal makka kafir yankankata ala rahim atam ne malad mu'minul ma inna sirra al-jakhum yirode yiri jawba yiri kunyarin ba yiri kunan ba be makka banko kan ka falin je ala bo falin la jahannama kono ta'amul asimi wala mun kukurum kela ba ala domroti abi jahalina ka funyula ni fem ka wala baroke kal muhli isahu tulu fin men ngano ga fajuta abe kandrin yakhili jakuma yiroñin ka yelum fil butun kono kono nuwo be kunta ka juso be kuntu aka yakhili aka faju aka wuri fil butun kono ka galil hamimi ko jikando ka faju nyamen karero kono atala saho malaiko den khujuhu alni mokrumuta fatuluhu aliya kuruntu aliya fufu ila sal jahim fukala jahima tema suma subu alena bondirge fo kharasi ya kun kan santo me ajabil hamimi jikando yankan katola abala kulo besu wutu wa besu jolon jox isafa nene roke innaka itifam fa anta ite mo kurumba ala ajiju ite kala duniya kono mo warlim bati ikata mo buñari mbati ila foro sabula ila bijamu gela jamu da foro al karim ikata mo buñari mbati bawat le ka fo makka kono ma bayna jabaleha a ajju akram minni abu jahl kanyim fo ko makka konko ba fulote ma moti ye menna ko wartanti moti ye menna ko buñatanti inna haja ni yanka ngato men jeten e bajerin ma nyina fendo kun dorke tamtoruna be sigalen bihi menna innal muttaqina ba ala ko arnya senna fi maqami wal bel sidingira nyumala to lolu la nyuma silla nyuma amini me da manya islam ko be ma fi jannati be yirbu ngol kono wo yona ni jinyalo yel basune be sidinde men sundusi fanu lo istabraqani dibaji fanu nyame son dibaji fanu nyabalu min sundusin dibaji fanu nyame son la wo istabraqa an dibaji fanu meme ko munyari mutakhabirina nyalbe tin nyola ibuka nyoto maje kajalika ala ko abitenne wajinahu ngefutunde fanan futu musolla be hori horo musolla ine mel nyalbe ko munyari nyalbe fanure nyaafino be ko ren ko ma be ko ren yedda ona be kini marlal nyinina fiha arjanna kono mel be tara murmuru ne la dindongulu be kulli fakati woni yirdi be tara murmuru yirdi façon be aminine be lamani yaren fanan ala kunto ma arjanna yiro abba kunto abga sali لا يجوخون الموت سايان إن فيها أرجنا كون إلا الموت لفصايا الأولى سايا فلو من الدنيا نوكل سايات يكتي أو خاهم على أرجنا نقول تنغلا عجاب الجحيم يانا كدوم فدلا نيمو فنسريا بالتي من ربك كبي ماريوما ذلك هو الفوز ولا من يوتي ذلك ومن هو وفم الفوز وأرجنا من نيباتي على جيمي ورتا فإنما يسرناه نالكانو سوني عندي بلسانك يتنين لا كاريلا كان لهم عرب كان فيسا فهم la allahum faado wado makka ngol tan jakkaruni sifan kawandi akano la yeson limaniya fartakhibu bal batundur ke dore ila halako wato la innahum idle makka ngol tan do murtakhibuna be batundur ke de muhammad fanna halako la ide muhammad la belo be korton ki ala sa ko do ala ko kila ko fartakhibu fanna baturo ke in tajir hilakahum ila halako wato watu innahu idle makka ngol tan murtakhibu fa be fanna batundine ila belo wato la bani ayo jita jannin kelo ya ayo binala صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا مولا من الشاهدين من فضل مسفوت انا ابرج صفت لك توكل بين على يامر ممكن عباره على فتن ممكن عباره تلاتي فم فوق رجال مو برج صفت لك توكل فم على واجب مكفر من فوق على مولت لان كون من فوق على مولت لا يبسون مل كون وما ذلك لله بعزيز ان ذلك الله يسير بوجود الله واختيار وكرمه يا ربنا يا رحيم اللهم رب صل على محمد وسلم